hahimbazwe kandi hashimwe umwami. Misi yose aba ari amajambo akomeza mu kwizera n'amajambo ayo dusoma mu byanditswe vyera. Aho rero icifuzo gikomeye kiraduga muri twebwe tukavuga tuti mwami, irindi rimwe subira ubikore, irindi rimwe, atari ku bwacu ariko kubwo icubahiro c'izina ryawe, kugira ngo bigaragare ko tudakorera Imana ipfuye, ariko ko dukorera umwami yatanze ubuzima bwiwe, uwazutse kandi agumya ijambo ryiwe. Azobana natwe imisi yose gushitsa ku iherezo ry'isi. Amen. Ntitwibagire na rimwe iyo tuvuye, ntitwibagire na rimwe iyo twoba turi uyu munsi, iyo Imana kubw'ubuntu itaba yaratwakiriye mu buntu. Ntituzigere twibagira amahirwe dufise. Amen. Kwizera ivyo Imana ibishaka kutubwira uyu munsi biciye ku ijambo ryayo. Igihe dusoma mu Bami ba mbere 18, aho rero haza ibyumvo by'inkumbu, by'umunezero, by'ibyizigiro no kurindira. Ibyo byose bisa nk'aho birimwo ngaha, umunezero w'ibyo yuko umwami yishura, ko yumva amasengesho, ko yarungitse imvura ikemeza yuko ariyo Mana y'ukuri. Hanyuma haheze imisi mike twari hariya nyine kuri ya musozi Karumeli. Ubwo sinagiye impande y'icibutso cy'igisitati gihari ngo canke narabikoze bamfatira ko ifoto, sinzi uwabishatse, sinzi n'uwabisabye, ariko narifise izihagije mu byo kwifotoza n'ico gisitati cyari gihari, ico gishushanyo. Ariko amwe n'ivyo twari no ku musozi Karumeli nawo hafi hari ico gishusho bagira kareriya. Mu ruhande rumwe hari umubabaro ukomeye waduga muri jewe uja ku mwami, tuti mvuga nti mwami, ni ryari uzobikora? Ni ryari uzemeza ijambo ryawe? Ni ryari uzishura? Amajambo yacu arumvikana ariko nta kintu na kimwe asohoza, ariko ijambo ry'Imana asohoza ico aba yarungikiwe gukora. Kandi aho rero ubushobozi bw'Imana iyo bwongeye ko kugira ngo bwemeze ibyakozwe bihuje n'ijambo ryayo, aho rero ni igishinga ntahe kidaharirizwa imbere y'Imana muri uwo mwanya. Iyo usomye ibintu byose, iyo uzi neza ikibanza n'imvugo yabyo, uruhande rumwe Karumeli, hanyuma ikiyaya ca Yezreeli, ku rundi ruhande hakaza ikindi kiyaya hari amazi. Hanyuma twarabye hasi, hanyuma turabona ati ni hariya niho hari amazi, isoko, ahantu hari uruzi. Hariya niho Eliya yashize iherezo kwa patiri ba Bayali. Iyo Imana yacu si Imana yo muri kahise, ariko ni Imana ikora kandi kiri yizigirwa ku ijambo ryayo. Hariho ikintu hano cankoze ko, kandi sinzi nimba ari rya mbere, haravugwa hano mu buryo butomoye ko imvura yaraje. Mureke ndabisome irindi rimwe. Haravugwa hano
haravugwa hano nta nkeka hari mu gihe cyo gutanga ikimazi cya nikera twaramaze kubivuga haheze igihe gito, ariko hano bijyanye kuri jewe no kuba n'imvura. Mbega ni ikihe kindi nashaka kuvuga? Imvura yaraje inyuma y'uko habaye kujya kugaragazwa ku bushobozi. Ego nicyo cyumviro nashaka. Imvura yaraje inyuma y'uko umuhanuzi Eliya yari amaze gutunganya guherahezanya n'abapatiri bose ba Bayali na Ashera. yari abizi ko yagenewe, yarungitswe n'Imana kugira ngo avuge akore mu izina ry'umwami. Hanyuma igihe Imana yahishura ubushobozi bwayo, hanyuma abapatiri abaherezi ba Bayali bose bakicwa n'inkota, ni nyuma yaho niho imvura yaguye. Imana yonyene niyo izi nimba ibyo bifise insiguro ya gihanozi muri kino gihe cacu. Imana yonyene niyo yobizi nimba ariko ibintu bigomba kubahwa bigakurikiza uko nyene, ni Imana yonyene ibeze. Ariko twe tuzi ikintu kimwe, Imana yasezeranije yuko umuhanuzi Eliya azoza imbere yuko haza umunsi uhambaye uteye ubwoba umwami. Uko nyene niko tuzi ko igicaniro c'umwami caragarukanywe kandi ibintu byose byaragaruwe. Inkota ya mpwemu yategerezwa gukoreshwa kugira ngo iduhe by'ukuri ikureho ibintu byose bidafise ibintu nkomoka ku Mana. Hanyuma hacaza imvura ya nyuma. Twese turindiriye imvura, ni ntiturayironka, ntiturabironka mu biganza. Dufise ukubona ibintu muri rusange, ariko ntituzi ido n'ido, ntitunazi ingene ibintu bigomba gukurikirana. Ariko tuzi ikintu kimwe, Imana ntizotureka ngo tugende iminwe igaragara. Ibyo ntibyo wabihuje n'ibintu byose byabaye muri kahise. Imana ntiyigeze ibura kugushinga intahe mu buryo ubu cyangwa ubundi ahantu runaka, mu mwanya runaka. Uko kahise kose kagiye karagenda, Imana ntiyigeze ibura gushingira intahe ibyo yari yaravuze isezerana, hanyuma ikabisohoza. Nka Nowa yategerezwa kurindira igihe kirekire, nta nkeka si imyaka 120 nk'uko bamwe babivuga, ariko yari muri yose yari yose hamwe ngo murashobora gusoma, ariko ntacyo bitwaye. Ikintu nyamukuru si imyaka byamaze, ikintu nyamukuru ni uko Imana ihagarara ku ijambo ryayo, kandi dufite ukwizera ko nitwakora by'ukuri ibyanditswe mu ijambo ryayo, aho rero nta kindi yokora kiretse kutwishura nk'uko byagenze kuri Eliya yashobora kuvuga ati, mwami nakoze ibintu byose nk'uko ijambo ryawe rivuga, cyangwa nk'uko gahunda yawe iri. Mwami unyumvire mwishuri, kugira ngo ubu bwoko bumenye ko mwami uri Imana y'ukuri, kandi ni wewe wazanye imitima yabo ku kwihana. Abami ba mbere 18:36.
kuganira cyangwa kugarukanwa kw'imitima ntibyabaye biciye mu butumwa, ariko byabaye mu butabazi Imana yatanze biciye mu guheshurwa k'ububasha bw'Imana mu buryo bugaragara n'amaso bufatika bwumvikana, byose byari ngaho. Mbega ni kangahe twavuze mu masengesho yacu icyo cyumviro tuti mwami niwishure ku buryo bw'uko bashobora kubyumva bakabibona tukabyumvamwo, ibyo bigasohoza nk'uko byanditswe mu gwete rwa Yohana igice cya mbere cya Yohana 1 ngo icyariho mbere na mbere, icyo twiboneye, icyo twumvise, icyo twabanye, icyo amaso yacu yakoze ko ni jambo w'ubugingo, ngo turabibabwira. Igice cya mbere cya Yohana 1:1. Rero si ubutumwa gusa, ariko ni icemeza c'Imana c'ijambo ryayo hagati muri abo bakiriye ijambo. Uko kwizera gutegerezwa kugenda gukura muri twebwe. Ngo kwizera ntikuvana n'ibintu ducamwo. Nk'akarorero, umuntu atiyumvise neza, ameze neza, ibyo ntaco bihindura ku Mana no ku ijambo ry'Imana canke ku vy'Imana yasezeranije. Ico ni ikintu c'igitangaza mu Mana, yire hejuru ya byose. Nimwiyumvire hamwe natwe, iyo bari kimwe natwe iba mu biri hasi ija hejuru, ikaba ibyayo bivana nuko ibyacu bihindagurika. Mbega kwerezo hoba hari iki? Oya, Imana iri hejuru, ariko nubwo biri uko irazi ingene tuba mu birere byo hejuru n'ingene ducishwa bugufi hasi, ariko iragaba kugira ngo isohoze ijambo ryayo. Abami ba mbere 18:41. Maze Eliya abarira Ahabu ati genda uduge ufungure wuhire, kuko numva akariri k'imvura nyinshi. Eliya yarazi ko inyuma y'uko kugaragazwa k'ubushobozi, uko kwemeza kw'Imana, ati yarazi ko igihe ibyo bimaze kuba, yarabizi ko izo ariyo saha yo kugendererwa n'Imana. Imana irazi ibihe twebwe ntavyo tuzi, ariko Imana yo irabizi. Ego igihe cacu kiba kimeze nk'ibihe bidashira kuri yo. Uko rero niko n'igihe twe kitubereye, ariko mu gihe hari ibintu bimwe bibe yagiye iragena by'ingirakamaro cyane mu mugambi w'agakiza, byose bigenda biba mu mwanya umwe kandi bigashika mu gihe ico yo iba yarashinze. Hanyuma aravuga ku murongo wa 42, Abami ba mbere 18:42, nuko Ahabu araduga aja gufungura. Eliya nawe araduga aja ku mpinga y'uwo musozi Karumeli, arunama ashika hasi, acurika umutwe mu maguru. Nubwo habaye uwo mwimenyerezo, ivyo bintu byabaye byashitse by'ubushobozi, ntiyaciye aduda izuru, ntiyaciye akoma indoro arangamiza mu ijuru kugira ngo yishimagize, ariko yashize umutwe mu maguru asenga Imana. Amen. Uko kuba agira icizere Imana, ibi twese biradukora ko twese nta muntu n'umwe w'Imana yoba yarabonye amahigwe mbere akanya na gato ako yoba yarahaye umwanya wo kududa izuru ngo yumvire ati ibyo bintu byose bigomba kuba uku n'uku bigende nk'uko. Ndavuga ubu hano kandi uyu munsi, inyuma y'inyishu ikomeye y'isengesho, inyuma y'umwimenyerezo ukomeye, inyuma y'ikwemezwa gukomeye, inyuma y'uko abansi bari bamaze kwicwa n'inkota, uyu mugabo arahaguruka arubama, ashira umutwe wiwe mu maguru, asenga Imana yiwe. Mbega ukwishikana, mbega ukwishikana imbere y'Imana nzima. Nta kintu na kimwe cikora uko mu Mana. Umwami ashaka ko tumusaba ibyo agomba gukora, kuko ashira ubwa mbere
ashyira icyo cyifuzo mu mitima yacu kugira ngo tukimuzanire hanyuma ashobore kutwumvira aduhe ibyo tumusaba, ariko ni igihe aba abishyize mu mitima yacu. Ntibijyanye no kuba ari urutonde rw'ibyifuzo ibyo twokwandikamwo ibintu amacumi n'ibindi, ariko bijyanye no kuba ari ikintu ashaka gukora, ashaka ku mitima yacu, hanyuma twebwe tukakimuzanira mu masengesho. Aho rero aratwumvira. Amen. Abami ba mbere 18:43 ngo abarira umuntu wiwe ati duga witegereze ku kiyaga. Araduga aritegereza, aragaruka aramubarira ati nta kintu mbonye. Yego, ni ikintu ciza, genda urabe. Hanyuma umusavyi we aragaruka aravuga ati nta kintu na kimwe cyabaye, nta kintu na kimwe cyo kurabayo. Eliya aramubwira ati subira ugende. Ntiyahebye. Uko niko byabaye inshuro nyinshi nk'uko byanditse. Hanyuma umusavyi we aragenda araraba, aravuga ati nta kintu kiriho cyo kuraba. Uko bibuko ibihitangabo ndwi. Mbega tuzoheba ryari? Mu mwanya runaka. Ariko Eliya yarabizi ati hano Imana yeshuye, yemeje, iyo Mana nyene izokwemeza, izishura, izokwemeza. Izokora ryari? Niyo ibizi igikorwa cayo. Ku murongo wa 44 aravugwa, hanyuma ngo kubugira ndwi aravuga atehe mbonye agaco gatoya kangana ikiganza c'umuntu kaduga kava mu kiyaga. Mu kanya nko gukubita urugohe hariho igicu, ari igicu, hanyuma imvura nyinshi iragwa isegenya. Ntivyamaze igihe kirekire. Uko niko bizomera ku iherezo ry'ibisi, atagutangazwa gukomeye, ariko bukwi na bukwi agacu kangana n'ikiganza c'umuntu kaba karaje. Ikintu nyamukuru ni uko kiba ari ikiganza c'uwofasha ibintu byose mu kiganza cewe. Ikiyaga, ikiganza c'uwo bafise ibintu byose, akaba yitwararitse guhezagira ubwoko bwiwe, akabugenderera mu buntu bwiwe. Mbega Imana yaciriye urubanza abandi, abaherezi ba Bayali, abo bose batarabayo, ariko abari ku ruhande rwayo bagiriwe ubuntu imbere yayo. Kuri bo uruzuba rwari ruheze, mbega rikangaye twipoje tukaririmba ngo imvura y'umugisha nigwe, ngo rungika imvura y'umugisha. Ariko birakwiye yuko ubwa mbere igicu ahantu runaka kiduga, ubwa mbere birakwiye yuko hari ikintu kibanza kuza. Igihe cyose ijuru riba rigifise ubururu bwaryo, nta kintu kimwe kiba. Tukarindira, tukagira icizere umwami, tukaguma turabizigirwa gushitsa aho isaha y'Imana ishika. Amen. Nta kintu kibi nko kurindira. Aho niho rimwe na rimwe ukutihangana gushigwa mu gipimo gushitsa ku iherezo kw'impera zako. Ariko nubwo biri uko, dutekanye, imitima yacu irarindiriye. Turavuga tuti ati rindira ico kintu kuko kizoza ntangeka, kuko ivyo byabwiwe umwe mu bahanuzi bato. Ni ikintu gikomeye nubwo byahawe umwe mu bahanuzi bato. Yarabwiwe ngo ubuhanuzi n'ibyo weretswe n'ivyateba koza ubirindire kuko ntibizoteba koza. Abakwiki kabiri nako bimeze
niko nako bimeze mu gihe cyacu. nonezerwa ibyo bintu byose bibaye bikurikirana mu buryo bwiza cyane, nyuma y'uko igicaniro cy'Imana cyari kimaze kugarukanwa amabuye 12 nk'uko bihuje n'imiryango 12 y'Abisirayeli, nk'uko bihuje n'inyigisho 12 z'intumwa zigashyirwa mu buryo bwiza. inyuma y'uko ibyo bintu byose byari bimaze gushyirwa mu kibanza cyabyo, dushobora gukora ibintu dukora nk'uko ijambo ry'umwami rikora, hanyuma tukarambura amaso kuri we tugasenga tukavuga tuti mwami nyumvira, kugira ngo ubu bwoko bumenye yuko uri Imana y'ukuri kandi ko ari wowe ubwawe wagarukanye imitima yabo ku kwihana. aho bijanye no kuganira n'Imana, si uko umuntu abisohoza, ariko ni Imana ibikora. kandi aho niho rero, aho niho ibyizigiro byacu byose bigana. yego, Imana ishobora kugarukana abantu kuguhindukira biciye ku ijambo no ku gikorwa cyayo. ndizigira yuko twese turipfuza umwimenyerezo hamwe n'Imana uhindura ubuzima bwacu bwose, utugira abashasha, utugira abantu b'Imana muri abo ijambo ryayo rishobora gusohoza, imbere y'uko tuba mu mwuzuro w'ibintu bikomeye bisigaye koza. ubwa mbere kumbure dutegerezwa kuba turi aho Imana ishaka yuko tuba. hano turabona n'umuhanuzi Eliya yarazi neza kikiranya kuri ibyo bintu, ntiyari yakoze amasengesho gusa, ntiyari yagarukanye gusa igicaniro ngo ashyireho ibiti n'ibindi byose. yatanze itegeko, arababwira ati nimwuzuze indobo z'amazi mubandanye musuke kuri bino biti. ni 54 nimba nibeshi. ibyanditswe byera biravuga ko ngo hose iyo mivo yose yari yuzuye amazi kuri gukata umuntu ariko ashaka kwatsa bwo umuriro. hanyuma Imana irishura, bose baremezwa. abaherezi ba Bayali bari gushobora gukora ibintu mu buryo butandukanye, bari gushobora gushyiraho urutambaro runaka, hanyuma bakatsa binyegeje, bakatsa umuriro runaka, ariko usobanuzi w'Imana yo gukora ibintu nk'ibyo byari ikintu cy'indengakamere. ibintu byose Imana ikorana iby'indengakamere, kandi kumbure biba ibidashoboka kugira ngo ntibe biba ibyoshika, hanyuma ibyo bigashika kubera ko Imana iba yabigenye uko. ntiyagize ubwoba na gato. murabona Eliya ntiyafashije Imana na buke buke, ahubwo yagoje ibintu ku Mana byose, arabinyagiza biratoha kugira ngo umuriro uze kugorana gufatwa. icyo si cyumviro cy'umuntu. igitangaza hamwe no kwemeza byabaye ibihambaye cyane. yego, mbega byari biki? aravuga ku murongo wa 33 ngo hanyuma araheza kumanya inkwi, abaga y'amasa, ayijanjagura mu bikenye byayo, abigereka ku izo maze arababare ati nimwuzuze imibindi 4 amazi muyasuke ku kimazi cyo koswa no ku nkwi. barabigira. arababwira ati nimusubire ubugira, kandi barasubira. arongera ati nimusubire n'ubugira gatatu, bagira kuno nyene. hanyuma na 4 ngo amazi arasendera atembera hirya no hino y'igicaniro yuzuza n'uyo muvo amazi. ibintu byose byari biribwe ko amazi, hari umuvo wuzuye amazi. hanyuma bukwi na bukwi umuriro uva mu ijuru. Imana irabyemeza. mbega ikintu gitangaje. ese ukuntu ari igitangaza. abantu bashoboye kubona ko yagoje ibintu abigoza imbere y'Imana mu gushemwa amazi, ariko ku Mana nta kintu na kimwe kidashoboka. murazi ntidukeneye gufasha Imana, biduhagije gusa kwizera, hanyuma tugakora ibyo tubwiye gukora, hanyuma tukayigirira icyizere kitagira aho kigarukira, hanyuma tukaba twemejwe imbere y'uko Imana yacu ifite ububasha bwose mu ijuru no mu isi. amen.
uko ibintu bitera bigora uko ariko imana izoshimagizwa igihe bizosohoza. mbega ari kangahe twiyumviriye tukibaza uburyo Marita na Mariya ubwo bari barimo igihe bari babaye igihe Lazaro yari amaze gupfa. hanyuma umwe muri bo yaravuze ati mwami iyaba wari hano mwene data ntiyari gupfa. Yohana 11:31. ariko byategetse kumera nk'uko ntiyari umurwayi gusa agomba gukira, yari umupfu agomba kuzuka. igitangaza gikozwe n'umwami kiba igihambaye cyane. bakundwa, turashaka mbega ntidushaka kwegera inyuma mu guca bugufi, ntitwugurire umuryango kutizera, ariko tube mu kwizera n'Imana yacu tuyifite icyizere, twizera ko izosoza buri jambo ryose na buri sezerano mu gihe gishinzwe. nubwo twotegereza kurindira, nubwo umwuma uruzuba ruba rwinshi ku buryo bw'uko tukavuga tuti bagenzi, byari byiza yuko twigumira iwacu. uruzuba mu makoraniro ni rwinshi, yego koko nibyo, kuko ntiturema imvura zacu z'inkorano, ntitubombeka abantu, ariko turindira ko Imana ibikora. nzirinda kwatsa umuriro runaka cyangwa gukora ikintu runaka. jewe ubwanje turi mu bwami bw'Imana, ibyacu bivana n'Imana kandi ifise inzira n'uburyo bwo gukora ibintu byose biyihimbara. amen. hanyuma nk'uko nyine ibishaka, tuzonezerwa kubigiramwo umugabane wuzuye. ego turihanganiye isoni ziwe kubera ko imbega tutonezerwa yuko nibyo azokora. ego ndabyizera n'umutima wanje wose, tuzonezerwa ibyo Imana izokora bihuje n'ijambo ryayo. ntimwibaze ko uwundi muntu azogira ijambo rya nyuma. niwe wa mbere kandi niwe wa nyuma, kandi azorongora byose mu buryo butangaje. iyo turabiye inyuma, hanyuma ntihabe hari ikintu kimwe cyo kuraba, ibyo ntibisigura yuko ibyo bitaje, ahubwo bisigura ko biri mu nzira bije. iyo niba bitaraza, ariko biraje. iyo turabye inshuro ya kabiri hanyuma n'undi ntitubibone, ntibisigura ko bitaje. ibyo bisigura gusa ko ntibije muri uwo mwanya, ariko irindi rimwe rizoba inshuro y'indwi. hanyuma kubera ko imbega tutokwizera yuko Imana izobikora kubwo buntu mu gihe c'indwi c'ishengero, kwerezo igihe ububasha ubushobozi buzoba bugaragajwe, hanyuma igiciro c'Imana kikaba camaze kugarukanwa, ibintu byose bigatondekwa mu buryo bwiza, hanyuma tugashobora mu by'ukuri koza imbere y'Imana atari mu gukoma induru nk'abaherezi ba Bayali, atari mu kugira urujya atwikebagura hano na hariya, ariko mu kuvuga gusa tubwira Imana iyumva kandi ishaka kwishura. turabyizera ko uyu mugoroba azobikora kubw'ubuntu, hahimbazwe izina ryiwe. amen. amen. Data uri mu ijuru, n'umutima wose turagushimira twese hamwe kubwo ijambo ryawe ryera kandi ry'igiciro. ni intahe zizima z'ububasha bwawe bw'Imana bugaragara. wamye ufise abantu abo uvugisha, abo ukoreramo, abo ukoresha kugira wemeze ijambo ryawe. mwami, ntibijanye natwe, ariko bijanye no kuba wewe n'ijambo ryawe mu kubahwa, mukemezwa. mwami mukundwa,
uri imana yizigirwa, waduhaye ubutumwa bw'igitangaza, tubaye nko mu gihe cya Eliya, twahawe ijambo ry'ubuhanuzi imbere y'uko umunsi wawe ushika. O mana nkuru, utugire ubuntu ngo tukwegere mu kwizera, kugira ngo igicaniro mu by'ukuri kibe gihari nk'uko nyine ubishaka. O mwami, uzotanga byose, ukugaragaza ko ubushobozi, ukwemeza inyishu. Aho rero ntibizotugora kumva imvura umuhindo w'imvura ya nyuma. Ukwizera kuzima kuzogaragazwa, nubwo tutarabibona bizogaragara, kubera yuko wabisezeranije nka kiriya gihe kera kuri Eliya. Yashobora kuvuga ngo ku ijambo ryanje, kuko wari washize ijambo ryawe mu kanwa kiwe, nk'uko Pawulo ashobora kuvuga ngo kuko ubutumwa bwanje bwiza buvuga ubutumwa bwiza bwawe mwana bwari bwabaye ubutumwa bwiza bwiwe, ubushobozi bwawe bwari bwabaye ubushobozi bwiwe, ubuzima bwawe bwari bwabaye ubuzima bwiwe, bimere nk'uko mu wese muri twebwe. O turagushimira mu ntege zacu zose no mu bugorwa bwacu, kandi duhimbaza ubushobozi bw'amaraso yawe, bw'ijambo ryawe n'ubwa mwemu wawe. Uhezagire abo bose bashyize mu mitwaro, abo bose barwaye, uhezagire mushiki wacu Fok, uhezagire mana yizigirwa, abo bose baramura amaso kuri wewe bagutakira, kandi bagire kwemeza kuva ku ijambo ryawe, bigaragare vuba cyane mu buryo bw'ubushobozi. Wowe uhabwe icubahiro, amashimwe, ibihe byose bidashira. Amen, amen.